Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ awˬ lawn peuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ paˍ vaiˉ lo hpaw taˍ ve Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ tan awˬ lawn peuˬ chi hk'e te laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'awˬ sheh yuˬ laˇ pa taw leh, chi teˇ hk'awꞈ Juˬ ha pa teˇ nyi taˍ taˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hawˉ lo teh taˍ ve, paˍ vaiˉ lo hpaw taˍ ve Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a hpaw k'ai chehˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˇ yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn awˬ lawn peuˬ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ yehˬ yaˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ pawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 178 g'aˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo teˇ nyi le beuꞈ henˇ chehˇ ve 178 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ leh, biˬ menˇ leh ehˍ menˇ henˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ ca laˇ g'awˇ ma sheˍ le awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ la tuˬ ve pa taw leh, chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui September ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ 75 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha g'awˬ sheh yuˬ laˇ taˉ peuˬ. 75 hk'awꞈ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui December ha pa 15 nyi htaˇ, အရှေ့တောင်အာရှ k'oˆ ve အာရှ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw cawˬ ve Ephesians k'oˆ ve awˬ moˍ hpawnˬ daꞈ cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htawˇ kaꞈ hpaw taˍ ve Bachelor of Theology leh Master of Divinity, BTh leh MDiv program htaꞈ ngaˬ hui new accreditation k'oˆ ve shu shawˍ keu laˇ ve awˬ hk'ehꞈ shawˍ mvuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh baˬ kanˉ awˬ hk'aw lo leh maꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ taˉ peuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui BTh henˇ chehˇ ve cawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˬ shiˍ hpfuhˇ hk'e le ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, MDiv henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ yehˬ hpfuhˇ kaꞈ, cawˇ yehˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ, caˇ hpfuhˇ henˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi ve ga piˇ k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ga piˇ cawˇ ve peuˬ cawˇ ve hpfuhˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, 468 shehnˉ htehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui Juˬ ha pa awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ ngaˬ hui hk'e te shawˍ teh leh te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi lehˬ, Juˬ ha pa 28 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon g'a lawˬ daꞈ tuˬ, feu k'ai piˇ taˍ ve bon maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shawˍ teh taˍ ve budget teˇ hpaˍ, taˍ maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htuˉ bon lawˬ daꞈ ve, bon hkawˇ na ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo shaw g'a taˍ ve hpfuhˇ taˇ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ nyi shaw g'a taˍ ve hpfuhˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ga tuˬ k'oˆ daꞈ chehˇ ve 468 shehnˉ ve cawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga cawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ nyi Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma g'a taˉ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, 414775 htehꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 468 shehnˉ hk'a gaˬ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˇ laˇ luˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ haꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ keu laˇ tuˬ dawˇ law ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ chi ga daꞈ ve hpu tanˇ k'oˆ ve kaꞈ teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi aˬ htuˉ dawˇ law ve shinˉ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ga daꞈ ve hpu tanˇ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve budget hk'aw shawˍ keu leh Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ nawˬ paˇ ponˇ ngeuˍ k'oˆ ve g'a ga daꞈ ve teˇ kaˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi ve a nyi hk'awꞈ hk'awꞈ ma g'a le k'oˆ ve teˇ htaˇ, 381,550 htehꞈ hk'a gaˬ g'a yuˬ taˉ ve yoˬ. Taˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon jaˇ. Taˇ laˇ luˬ laˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ nawˬ paˇ ponˇ ngeuˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve ca laˇ teˇ hpaˍ, teˇ moˍ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le ve ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, feu k'ai taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a mawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui teˇ geh shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ lehˬ chi teˇ hkui chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le pawˇ daꞈ leh henˇ chehˇ ve teˇ chaw mvuhˇmiˬ, naˍ hkoˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve cawˇ yehˬ lonˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha kanˉ g'a te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ leh, teˇ yanˇ le le teˇ nyi le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le bon g'a ga lawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ geh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve a pa hpu piˇ taˍ ve g'oˍ htaˇ hk'a peu-eˬ, kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ 23 g'aˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui a pa hpu piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Reverend Caw Uˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi THD k'oˆ ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, Hong Kong awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ peuˬ sheˍ pa taw leh, chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a ca te peuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ la paˇ neˇ ve chi htaꞈ pa taw leh bon lawˬ daꞈ piˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ Saˍ laꞈ ma Muˇ Raˍ leh, yawˇ chi PhD henˇ chehˇ ve yoˬ le. Laiˉ hk'oˆ lo te leh, PCU, Philippine Christian University k'oˆ ve Philippines awˬ hk'aw lo laiˉ awˬ hk'aw te leh henˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hpawˇ lo liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Saˍ ma Naˍ Fiˉ Daˍ baˆ kaꞈ PhD MIT lo henˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Miˇ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh yaꞈ k'aw lo liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon htawˇ bon g'a ga lawˬ daꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ nu teˇ g'aˇ lehˬ Saˍ ma Na Lawˉ Ca hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo pa vaiˉ lo liꞈ maˍ chehˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, August pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Hong Kong awˬ hk'aw lo k'ai leh, THD k'oˆ ve teˇ htaiˍ htaꞈ ca henˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ gu heh taˍ peuˬ, gu law taˍ peuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Saˍ laꞈ ma Na Sha Bo lehˬ USA awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Princeton Theological Seminary awˬ hk'aw lo PhD te tuˬ awˬ pon gu law taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Neˍ Leˉ Htoˇ a nyi hk'awꞈ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ liꞈ maˍ taˉ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo MTh k'oˆ ve teˇ htaiˍ MIT awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Saˍ laꞈ Caˬ Shaˉ Tiꞈ k'awꞈ la peuˬ. K'awꞈ la peuˬ ve pa taw leh chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ pa vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ loꞈ e leh, Liꞈ hpu taˍ maˍ chehˇ, Liꞈ hpu maˍ k'ai chehˇ peuˬ k'oˆ ve shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Saˍ ma Na Hkaˇ Raˍ MD awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ peuˬ k'ai peuˬ. Chi teˇ hkui MD awˬ Iloilo k'oˆ ve Cinema University awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ teˇ hk'awꞈ henˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Caˬ Hkaˇ Riˆ MD henˇ chehˇ ve yoˬ. Naˍ Jiˇ Raˍ MIT awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ teˇ hk'awꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ Htoˇ Miˇ LTS cawˇ yehˬ awˬ pon chi ngaˬ hui music hpawˇ a htuˇ henˇ tcuh tuˬ awˬ pon gu k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ taˉ ve hpu teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma yehˇ taˉ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, 7753 3334 htehꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e ma ma budget awˬ hk'aw lo keu leh g'a yehˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'awꞈ hto maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo bon maˍ hk'aˇ gu feu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ gu teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi tuˬ awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu taˍ ve yoˬ. 101 pawˇ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ ve awˬ ceˬ te tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ leh awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha chi awˬ puiˉ ve cheuˬ ve aꞈ kehˉ yawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ kanˉ te taˉ laˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ maˇ shiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, biˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'ai k'o, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawꞈ k'aw te leh ca k'oˆ gu chehˇ maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ dawꞈ taˍ leh, nawˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo biˇ chehˇ ve yoˬ. 36 pawˇ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw iˉ ngaˇ. Chi htaꞈ pa taw ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ kuiˬ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ cawˬ zuhˇ cawˬ hoˆ chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ zuhˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve chi neˇ haiˬ chi shiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, caˇ tuˬ te leh beˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ te leh beˬ ve, hpu shi htaꞈ yehˇ leh beˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, caˇ tuˬ htaꞈ te leh beˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ te leh beˬ ve, hpu shi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ pa taw leh g'a ciˍ yehˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ nuˇ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ kuiˬ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ leh, yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 te leh ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ, hpu shi htaꞈ cuˇ leh beˬ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ beˬ taˍ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ pa taw leh beˬ maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hkanˍ g'a tawˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ chi hk'e yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ haꞈ jaˇ ve, a shu yawˇ chehˇ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpaˆ daꞈ taˉ leh, shu geh lo kanˉ g'a te caˇ ve awˬ co e awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ i k'ai leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ cehˬ tiˇ chehˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ ca maˇ k'oˆ, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve pa taw leh, g'aˇ ga caˇ ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo shu geh lo ca chehˇ leh, shu ve hpu tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a ga caˇ tuˬ awˬ pon g'a k'ai taˉ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ awˬ na teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpaw taˍ ve yehˬ miˉ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le te jaw ve hk'e yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai leh, teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ lehˬ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ lawn hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yuˬ mvuh piˇ pa taw leh, jawˇmawˇ lonˉ htawˇ yawˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na-e maˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, hk'e k'o hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a te chi te chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ ma teˇ maˬ, awˬ hoˉ te leh sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ hui chaw maˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hoˉ tiˉ k'o te gaˇ puiˉ a le. Chaw chi awˬ hoˉ te ve htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ ve yoˬ. Shu hk'oˆ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hoˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ vuiˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o jaw k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh awˬ hoˉ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ hk'a shuˍ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 12, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˇ yaw tuˬ maˇ tawˇ tawˆ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon awˬ hoˉ te tcuh ve yoˬ. Ngaˬ Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve lehˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve hk'e maˇ heˆ. Moˉseˍ htaꞈ ngaˬ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ awˬ hoˉ te tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai taˉ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, Moˉseˍ lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai taˉ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ hoˉ te leh k'awꞈ sheh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Chi hk'e sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ la tuˬ te ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ, i ve kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, i ve kanˉ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, i jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ yuˬ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. Naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ maˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, k'awꞈ gu kawˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi leh daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1, 31 awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co e miˬguiˬ chi htaꞈ chiˇ nyi-a sheˍ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chi g'aˇ hteꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve စိန်ခေါ်မှု teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma mawˬ hpehꞈ le. Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Neˍhaˍmiˆ awˬ co e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ ve paˆ k'ai luˬ k'ai taˍ ve htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ chehˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui laˇ venˇ htaꞈ haˆ haˆ k'awꞈ gu kawˍ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, kanˉ te tuˬ taˍ gu k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo gu kawˍ ve kanˉ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ paˆ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gu kawˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ sheˆ chehˇ ve, nyi ma shiˍ uˉ nuˬ nehˆ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ gu maˍ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, a shu ve Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo te k'ai tuˬ kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ yeˬ-a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chi hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ pa awˬ e, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ-a veuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, suhˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha piˇ taˉ laˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ g'a nawˬ htaꞈ hk'awˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 10. ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh laˇ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw leh, nehˬ hiˉ nehˬ caˉ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ teˇ geh pawˇ daꞈ cuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nehˬ teˇ maˬ le ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hawˉ lo hpaw taˍ ve Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve, teˇ k'awꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ htaˇ taˍ hpaw ve yaꞈ nyi suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ biˇ k'ai peuˬ. Suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha g'awˬ sheh yuˬ taˉ la peuˬ. Haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ a shuˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ yuˬ taˉ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la leh teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ ti keu taˍ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpaꞈ nawꞈ la leh, awˬ veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ co awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve cawˇ yehˬ lonˉ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo g'a hpaw la chehˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, pa nyi chi hiˉ nyi awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hto maˍ chehˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˆ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ chaweh bvuhꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ maˇ chaweh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hawˉ lo hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ yaˇ e yaˇ, a shaꞈ gaˬ peuˬ ve, a shaꞈ i chehˇ sheˍ ve, henˇ jawˬ chehˇ ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve kawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ leh, a shu ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te k'ai puiˉ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.